kewo le ti a ka a ke la a la. Korotewo. Koridaa doolu bi jee, wolu be faariŋ korotewolu le la. Doolu niŋ kotoolu teema, faadiŋolu teema, i ko i lafita i faa la koridaa la. A balafaa warata de. Ite faa maŋ koridaa soto noo, a ye ite sabatindi jee. Ite meŋ miira i be koridaa soto noo ɲaamiŋ, i be i diŋolu sabatindi. Fo i faa la koridaa, i ka keloo wuli wo le kamma. I ye a miira ite barakata le. I faa maŋ a faamaa la koridaa le. Muŋ na ite te i fansuŋ koridaa ko ɲiniŋ na? I faamaa ye koridaa soto ɲaamiŋ, Ala be ite fanaŋ soo noo la a la wo le ɲaama. Bari i konoto le deteta, wo le mu i la problemoo ti. Wallaahi, doolu bi jee ɲiŋ korotewolu siyaa baata. Sako musu kundaa, a be jee, a be siyaariŋ baake. Misaaliŋ fee, musoo ye ɲiŋ koŋ, a maŋ lafi ɲiŋ na, a keemaa ye futuu musu fulanjaŋo ɲiniŋ, misaaliŋ fee. Doolu bi jee, i taata mooroolu le yaa, i ye keemaalu dookuu jee. Wo ye toora fula ye, wo le soto yaa, a dooyaariŋ. I ye keemaa miŋ dookuu, i maŋ a tu kayira to de. Fo ite maŋ a loŋ dookuuroo nene buka moo so kayira la, fo i maŋ wo loŋ. I ye ko keemaa, i ye a batandi le. Wo le la musoo doolu kewolu faata, kabiriŋ wolu kewolu faata, wolu ye jinoolu je. Ɲiŋ kamma i ye dookuuroo miŋ ke, kewo doolu buka Ala toofinkoolu siyandi, a ye a tinna wolu faata wo saabu kamma. Bari miŋ naata ke fanaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, a maarii naata seetaanoo le taa ka i batu a ye, ka i joyi a ye. Korotewo mu ka i joyi seetaanoo ye. Si korotee mu kaafiriyaa le. Niŋ i taata ɲiŋ dookuu dulaalu to, nte maŋ lafi a ye tara palaasi kaari, bitikoo n maŋ lafi a yiriwaa, n maŋ lafi ate ye taa taamoo la, n maŋ lafi a diŋolu ye karaŋ. I niŋ ɲiŋ ɲaamaatoo doolu ka beŋ siloo le kaŋ, doolu la konnanteeyaa ye i ɲaamandi. Muŋ kamma? A taata korotewo le ke ka wo taa ka a ɲaamandi. Ite ye i la alikiyaamoo bee tiɲaa le, ite musilimoo. Ite maŋ taa ɲiŋ balu noo la kayira soto la, a ɲanta ka miŋ soto, bari i maŋ taa kooroo laa noo la, a ɲanta ka kooroo miŋ ye a loŋ ko Ala ɲanta ka wo le boyi a kaŋ. Bari i ye i la alikiyaamoo i ye a tiɲaa le. Muŋ ne ɲanta jari la i ye wo la? Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Ala ko alikiyaama tili kiliŋo, a be ko le ko duniyaa sanji 1000. Alikiyaama tili kiliŋ, a be ko le ko duniyaa sanji 1000. Niŋ Ala ye i so baluwo la fo sanji 1000 ɲiŋ duniyaa, i maŋ miŋ soto alikiyaama tili kiliŋ namma, wo niŋ wo be kaaɲaŋ na le baŋ? Wo le na hakkilimaa, i ɲanta a bondi la sondomoo kono. Kayiroo kana moo bee ye, sako i la wuluuɲoolu. I ye i maakoyi, i si a noo noo ɲaamiŋ. I katoo bee ke, i ye bataa, i niyo ye toora, i jaatoo ye bataa, puru ɲiŋ kamma ko kayiroo si naa naa. Bari ntelu ka bataa puru kooroo si naa. Suuta baa la a be wuli la, a ye dinkoolu siŋ, a ye feŋolu saare. A bi taa la mooroolu la, a ye wolu joo kodi baa la. Niŋ a ye wo kodoo dii a kotoomaa la, a niŋ a be ke la kiliŋo ti le. Niŋ a ye kodoo dii a doomaa la, a niŋ a be ke la kiliŋo ti le. Niŋ a ye a dii a baadiŋo la, a niŋ i be ke la kiliŋo ti le. Bari a bi taa wo kodoo le joo la mooroolu yaa, wolu ye korotee dadaa, ate ye a miira ite be gaɲee la wo le la. I maŋ gaɲee, hani a tara i la lafinna kuwo keta. Ite lafita miŋ na, hani wo keta, ite maŋ gaɲee. I ye i la duniyaa niŋ alikiyaama, i ye a bee le tiɲaa. Koridaalu jumaalu le teyita, miŋ ye teyi wo lemu safoolu miŋ be saareeriŋ jee. Kotoolu niŋ doolu ye keloolu miŋ ke koridaalu kono. Bitikoolu jamaa le teyita wo saabu kamma. Jamaa le bota naŋ karandulaa to. Jamaa le bota naŋ taamoo to. Jumaa le maŋ yiriwaa? Niŋ a yiriwaata nuŋ, niŋ ite maŋ bula a la kayiroo kono, i diŋo si bula a la kayiroo kono. Haa, n ka ɲiŋ tubaaboolu miŋ fo teŋ de, n maŋ a fo ko a te i kono. Bari i ka ɲoo maakoyi noo, because kayiroo niŋ a futata karadoo la, fo a si muruŋ naŋ. Kayiroo buka sele. Naafuloo miŋ ye a loŋ ko Ala ye a dii, a maŋ taa la santo, niŋ doo bota jee, doo le be a taa la. Niŋ a maŋ futa ite ma bii, a si ke noo a futa le i diŋolu ma le. Bari i ko ite ɲiŋ je la i ye kayiroo soto. I ye i diŋolu baluu wo kayiroo la. Bari i ye i la alikiyaamoo taa i ye a tiɲaa. Doolu be kaburoo kono, keloo la meŋ ye a loŋ ko i fee ko i be a win noo le, i maŋ naa a win noo. Ɲiŋ kamma ko konnanteeyaa miŋ be n sondomoolu kono. Ite miŋ ka sali baake, ite miŋ ka suŋ baake, a maŋ ke musilimeyaa mu wo dammaŋ ne ti de. A maŋ ke ko gaɲoo be dendiŋ wo fuloo dammaŋ ne bala. Ntelu ye a miira kuwo bee mu wo dammaŋ ne ti. N konotoo kuyaa miŋ bi jee, Ala dammaŋ ne a. Niŋ n benta jaamoolu kono, n benta saŋa beŋo to, n benta kulli dulaalu to, n benta futuu si dulaalu to, ali ŋa duwaa noo, Ala maŋ n so la kayiroo la. Ite musilima kendoo, ite ye Ala daani sanji jelu? Kuwo doolu bi jee n be Ala daani kaŋ hani bii i be keeriŋ. N maŋ a fo ko i bee maŋ ɲaŋ na tara keeriŋ. Bari ntelu la duwaalu ɲanta ka jaabi le. Ɲiŋ kamma ko Ala ye ntelu laahidi duwaa jaaboo la. Ala ye laahidi la. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ala ye laahidoo dii le ko moo wo moo ye a daani a be a ke la. Bari n be ŋa n buloo laa, Ala maŋ n so la samaa kayiramaa la. Nte be lafiriŋ ate la buŋo ye boyi. N be lafiriŋ a la tiyoo kana yiriwaa. N be lafiriŋ a diŋo ye bo naŋ taama dulaa. N be lafiriŋ a la musoo ye kuraŋ. N be lafiriŋ, saayiŋ ɲiŋ duwaa miŋ n ka a ke, saayiŋ Ala be a jaabi la ɲaadii le, ɲaadii le, a be a ke noo la ɲaadii le? Ala maŋ kori de. Bari n ka miŋ fo saayiŋ, nte la lafinna kuwo be ke noo la ɲiŋ ɲaadii le? Ite musilimoo miŋ ka sali ka suŋ, i konotoo fanaŋ beteyandi de. Haa, i la musilimeyaa jiibee, i ye a korosi baake de. A loŋ ko saloo niŋ suŋo dammaŋ nte de. Wallaahi, a si ke noo alikiyaama i bi naa moo tara salilaa baa, sunnaa baa. Bari i bi naa a tara la ko i ye a faŋ feŋ te a bulu. Konnanteeyaa miŋ be a kono. Doolu niŋ i ye siloo muta, doolu kabiriŋ soomandaa, doolu kabiriŋ suutoo. Moolu le la kuwolu be i kono, i be bataariŋ, i be dewuriŋ, i be lafiriŋ wolu le tara kooroo to. Niŋ i ye a noo i be wolu niyoolu faŋolu taa la le. A maŋ ke Ala sookoo kamma ti de, bari itelu la personal interest. Niŋ n futata jaŋ, n si Ala daani, Ala maŋ n so la mantabeŋo. Alamaa Ala ye n so mantabeŋo. Alamaa Ala.